Meih sienx Yesu, meih zaangc dongh wuov zeix lungh zeix ndau, zeix yiemh gen zeix yaangh gen wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac meih maiv oix sienx longx, meih baamz zuiz, meih muangx mienv nduov meih, mienv muoqv meih butv ndin, meih biaux cuotv Tin-Hungh, meih maiv sienx Yesu. Liuz meih aengx mingh zaangc dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Meih mingh baaix jiem yiem, meih mingh baaix Bienh Hungh. Naaiv deix naaic yietc zungv naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Meih baamz zuiz cuoqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nzorng meih, Tin-Hungh qiex jiez meih aengx gauh camv jiex dongh zinh ndaangc meih maiv gaengh duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz wuov zanc. Meih haiz liuz ih hnoi yie gorngv naaiv deix waac, se gorngv meih maiv oix zuqc mingh siouc kouv nyei dorngx, Tin-Hungh aengx bun qangx meih nyei. Se gorngv meih goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, yie sienx gorngv ninh guangc meih nyei zuiz nyei. Meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic, yiemh gen yaac yiem ninh nyei ba'zangv, yaangh gen yaac yiem ninh nyei ba'zangv, ninh gunv nzengc. Meih sienx liuz, meih hiuv liuz aqv, meih duqv seix liuz mueiz aqv, haaix nyungc zoux bun meih butv ndin daaih meih aengx biaux cuotv mingh, mingh baaix jiem yiem, baaix Bienh Hungh? Meih dingh, meih oix zuqc goiv meih nyei hnyouv daaih nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh haih guangc meih nyei zuiz.